Ах шо гергга зама хьалха «Нохчийн дош» аьлла йолу вай Instagram агӀон директоро цхьа хаам беара. Де дика хуьлда хьан, ваша, йозанца бахьаш говза яц, шун кӀоштара цхьа жимачу стага сайца лелийна гӀиллакхах лаьцна дуьйцур дара ас, ахь цунах лаьцна видео, дийцар яздича аьлла. Вайн тӀом дика дӀаберзинчу хан яра иза. Лакхо а хьуьлуш йолчу Нажи-Юьртан кӀоштахь йолчу цхьана юьрта цӀийнда еана шо далаза хан яра иза. ЙоӀан ден цӀа аренца дара, нанас новкъа а яьккхина, Хасуьрта йоьдучу автобус тӀе цӀа хьажийра йоӀ. Геза долура сацамгӀехь охьа а йоьссина, кхин хьала йоьдучу автобус тӀе хаа езаш яра. Амма цу дийнахь и автобус йохка алсам новкъахь хан елира, Ӏаржа луш кхечира гезлойла а. СацамгӀехь лаьтташ бода чӀагӀбелира, наггахь бен йогӀуш машена яцара. Куьг лаца ца хӀуттуш, юкъараллин машена йогӀур яц те бохуш, дикка лаьттира йоӀ. Уллохь цхьа машена сецира, кор охьа а везна, йиша, хьо стенга йоьдуш ю те, ма некъ галбаьлла хьан, бода боьлча башха тешаме а дац кху новкъахь, чу хаахьа, ас дӀавуьгу хьо, элира жимачу стага. ЧӀогӀа йоьхна чу хиира йоӀ. Машен чехка а йоьдура новкъаца, хеттарш луш амел йуьйр жима стаг вацара, йоӀана и тайра. Оьздачу амалх дара иза. Цхьа хан яьлча меллаша дегочу оцу йоӀа шофере хаьттира: «Хьо стенга кхочу?» — аьлла. «Со Мескитара ву, хьо стенга йоьдуш ю? Хьо ехачу юьрта а, хӀусаме а ас дӀакхетор ю хьо», — элира. «Дела реза хуьлда хьуна», — элира йоӀа, елха изош. Цецваьлла жима тӀехьа а хьожуш, ладуьйгӀира кӀанта. Хеттаршка ца велира. Жимма хан яьлча, кхин са детта а ца делла, дегӀ дегош йилхира йоӀ. Боккха бала бара цуьнгахь. Воьхна жима машен мелла ша йоккхуш, хаьттира жимачу стага: «Хьо стенна йоьлху, хилларг хӀун ду?» — аьлла. «Ваша, машен ма сацаяхьара ахь», — олуш, дийца йолаелира йоӀ. Ша кхуза кӀоштан еана масех бутт хан бен яц, тахана иштта некъ галбаьлла, буьйсанна яхана новкъахь. Хьан машен чу ца хаа а ца яхьи ша, дӀакхача еза. Хаарна дахко а яьлла. ЦӀийнда, цуьнан нах муха кхетар бу те шех хан яьллачу хенахь, нехан машен чуьра охьаюссуш? Ойла йистехь юссийла а дац, ойлахь юссийла а дац, ма чӀогӀа балехь ю-кх ша. И нах-м чӀогӀа оьзда нах бу, шех тешар боцуш бац, делахь а нахана хӀун дагадогӀур ду ца хууш, хьере хилла ю-кх ша, доьху ас хьоьга, ваша, сох нийса кхетахьара хьо, аьлла. Цхьа башхо велавелира иза. Цуьнан веларо дог паргӀатдоккхуш санна хийтира йоӀана. «ДӀаяла дӀа, и бен бохам бацахь, ма некъ гал ца баьлла хьан», — олуш машен чехка а яьккхира цо. Юьрта кхечира уьш. Цхьана кевнехь машен сацийра цо. «Со хӀинца ара волу хьуна», — аьлла, керта вахара. Масех минот ялале, доккха теллина кӀай йовлакх долуш, хенара зуда хьалха йолуш, аравелира. Шиъ а машен чу хиира. ЙоӀе могуш-паргӀат хаьттина цу безамехь, оьзда юьхь-сибат долчу зудчо элира: «ЙоӀ местахоша хьошалла ца лелийна аьлла бехк буьллур бу тхуна, чу гӀой кхачанах кхетий вай», — аьлла. ЙоӀа ша хӀун ала деза а ца хиъна, хан яьлла а волуш, шена дӀаяхха лаар хаийтира. Алсам некъ бан дийзира, генахь а хилира ярташ вовшашна. ЙоӀ ехачу хӀусаман кетӀа кхечира, йоккха стаг охьа а йоьссина, ялол хьо йолчаьрга дӀаяла еза олуш. «ХӀей нах, хӀара нус шун юй?» — бохуш, мохь бетташ керта яхара. ЙоӀан хӀусамда а, цуьнан да-нана а берриг дуьхьал баьхкина, кхул хьалха бевзаш хилча санна, доггах баркаллаш бохуш хьуьйзира царна. Цхьа оьзда гӀиллакх лелийра цара вовшашца. ХӀусамдас жима стаг дехьо а ваьккхина, цунна ахча кховдийра. ЧӀогӀа оьгӀазвахана бехк баьккхира цо цуьнга, ша оццул ледара хета хьуна, шега хьеха ма делахь иштта дерг аьлла. ЙоӀана дагара хиъча санна, масех лулахо а велира кетӀа, мохь бетташ цаьрга кхайкхаш воллура кертара воккха стаг. Некъ галбаьлла новкъахь йисина хилла вайн нус, хӀо наха цӀе ялий хӀара бохуш. ЙоӀан дено сарралц гаттина дог деладелира. Хаза ду нохчийн гӀиллакхаш. Уьш цӀерах, амалх доьлла долу адамаш а, цара битарца вон хӀума алийта меттиг, ур-атталла дагада меттиг. Вайн къоман гӀиллакхийн ойла йолчу дагадогӀу, вайн нах даимна зулам дезаш, и хилийта бахьана лоьхуш шайтӀан букъ кагбина, юха цу тӀе охьа а хевшина кхоьллина те и оьзда гӀиллакхаш вайн дайша, вайн оьздачу дайша. Суна дагадеара цу йоӀе хатта: «Хьо хӀинца стенгахь ю, дахар муха ду хьан, тхан кӀоштахь юй хьо ехаш?» — аьлла, амма цӀеххьана ойла самаелира. Шен къамелехь цо ма элира, и жима стаг шега хеттаршка ца велира, хӀун ду, мила ду бохуш, шена и амал товш хилла хилар хаийтира цо. Со а ца велира кхидӀа хоьттуш, суна а лиира цу оьздачу йоӀан эсехь и оьзда местахо санна, оьзда виса.